Er vaouez kozh e ya chom e-kichen du-mañ hag a zo en e leve hag he deus ervioc'h ivez atav kwa. Me 'm eus unan ivez, me hi deus ivez ervioc'h. Tostik da alañ. Un dervezh eo an taol e ya deus ket kalz a zouar ivez ouzhpenn, nemet 2000 vloaz hanter. Hag e rank mont da relachiñ. Da relachiñ. An dra zo war vicher ar relachiñ. Hein, gwechall an dra a oa vicher. Ar vaz hag un tamm ki bennak a-wechoù ivez e sikour. Enfin, renead ur ki bet gantañ. Ha bremañ e deu relachiñ 'ba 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 ar park penaos al liorzh. Dont nemet ar relajenn en taol al liorzh. Hag e en doa graet ur c'hovad sivi Abalamour oa koñstipet. Koñstipet. Ha bremañ pa edo relachiñ, poan gof. Eizh dervezhiad eo ganti hañ. Ha bremañ plavet plavet e vije aze mod-se. Me al lostennier eo ganti, ha ket goude petra edo ec'h ober. Hag en taol d'ar c'hleuz, Fañchig ar Marmouz e paseal ha da klevet Renea. Ha Fañch ar Marmouz war war c'hleuz, touesk ar gouzañ. E Renea an da bennak e oa o c'hoari ganit. Me gave din edo ar vioc'h vont da alañ. Met m'o ket mat tamm ebet, m'o ket mat. Hag aze m'o ket mat ivez. Ma, me 'meus soñj ober va va jeu aze, an taol. E loc'hin ket. Ma loc'h a ranki la e Fañch ar Marmouz dezhi. Aze emañ ar wezenn ouzout. Aze ar wezenn, ar bodero hag ar Paotr ar c'hezeg aze a stag e loan aze bemdez. Ha me rank netoiñ e dreid neuze. Sevel e dreid ha lakaat anezho propr. Ha ma rez ar poulladenn aze me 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 c'hwezh c'hoazh. N'eo ket mat tamm ebet. Setu e gwelloc'h din mont un taol en kichen ar voger da ober. Ha bon, ya me rener e pak a patatez aze. Ha n'eo ket aes se treuziñ e pak a patatez. Mat, un taol rankez mont neuze. Amañ ranki ket tamm ebet. Ha Renea, sevel e lostenn hag ar foul. Ha Renea, sevel e lostenn hag Ha dre ma e vramme. Ha dre ma eo. Ha poan gav ar voger. Ok, bet gouez da ober.